Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, pada hari ini kita dapat mengikuti majlis insya-Allah hingga akhir. Sebab 2 minggu yang lalu kita tidak dapat laksanakan atas sebab-sebab yang tak dapat dielakkan. Sudah takdir Allah. Ketika itu blackout. Pelajaran kita 4 minggu yang lalu tentang syafaat. Hadirin dan hadirat, di antara perkara yang boleh menolong kita di akhirat nanti, selain amal saleh sendiri, juga adalah pertolongan dari orang lain yang dipanggil dengan syafaat. Nah, karena syafaat salah satu perkara yang boleh menolong kita di akhirat, sangat patut untuk kita mengetahui apa syarat syafaat itu baru boleh berlaku di akhirat nanti. Ada 2 syarat agar syafaat berlaku. Pertama, izin Allah, dan yang kedua, redha Allah. Izin Allah kepada yang akan memberi syafaat, dan yang kedua, redha Allah kepada orang yang akan diberi syafaat. Tentang izin Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang kita tidak boleh ragu. Sebab datang hadis sahih menyebut bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di antara orang yang confirm akan mendapat keizinan dari Allah. Tetapi hadirin dan hadirat, keizinan yang diberi oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada pihak-pihak tertentu terhalang daripada mendapatnya. Mendapat syafaat Nabi Muhammad jadi terhalang jika diri kita atau orang yang berdosa itu tidak diredai oleh Allah. Oleh sebab itu, dalam hidup ini kita tak usah fikir sangat tentang keizinan Allah, sebab itu autoriti Allah. Yang perlu dan sangat mustahak untuk kita fikir senantiasa agar layak mendapat syafaat Nabi Muhammad, hendaklah diri kita menjadi orang yang mendapat redha Allah. Dan tidak ada jalan lain untuk mendapat redha Allah, kita buat saja suruhannya dan jauhi larangannya. Dan satu-satunya manusia yang Allah pernah memberi recommend untuk diikuti, dan bila diikuti kita pasti selamat, insan itu tidak lain adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila syafaat itu dibagi, syafaat pada garis besarnya terbagi 2. Ada namanya syafaat batilah, ada namanya syafaat sahihah. Ada syafaat yang batil, yaitu dakwaan orang-orang tertentu kononnya boleh tolong nanti di akhirat. Sebagaimana dakwaan orang-orang atau wali-wali tertentu yang mendakwa wali atau pemimpin-pemimpin tarikat yang kononnya bila ikut ajarannya dia kelak akan boleh tolong di akhirat nanti. Salah-salah boleh membawa kepada syafaat batilah. Dan satu lagi syafaat sahihah
apabila syafaat itu memenuhi syarat yang telah kita sebutkan tadi, iaitu mendapat izin Allah dan yang kedua mendapat redha Allah. Hadirin dan hadirat, ini sekedar mengingatkan balik pelajaran yang lalu supaya mudah kita memahami sambungannya pada hari ini. Dan terakhir, Ustaz ingin sebutkan juga syafaat terbagi dua. Ada yang namanya syafaat khasah, ada namanya syafaat ammah. Ditinjau dari satu sudut, ada namanya syafaat khasah, itu syafaat khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Itu namanya syafaat khasah. Adapun syafaat dari Nabi Muhammad dan dari orang-orang lain, sama ada manusia atau malaikat yang mendapat izin daripada Allah, itu namanya syafaat ammah. Nah, pada hari ini setelah kita bahas syafaat khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ringkasnya satu, syafaat uzma. Tolong ikuti. Syafaat uzma, syafaat agung, iaitu satu sejati syafaat yang diberi oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberi pertolongan kepada manusia-manusia atau umat manusia yang berdosa. Tak kira umat Muhammad atau bukan umat Muhammad. Ketika mereka datang kepada Nabi Adam tak dapat menolong. Kemudian datang pada Nabi Nuh tak boleh menolong. Datang pada Nabi Ibrahim juga tak boleh. Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Isa. Akhirnya mereka dapat ditolong oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat itu namanya apa tadi? Syafaat uzma, syafaat agung. Dan syafaat uzma termasuk salah satu syafaat khas diberi oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk juga syafaat khas ialah ketika para nabi dan para rasul sampai di pintu syurga. Setelah meniti siratal mustaqim dengan kecepatan seperti kilat, para nabi dan para rasul dapati pintu syurga ditutup atau tertutup. Akhirnya mereka mohon kepada Allah agar ada orang yang boleh memberi mereka syafaat. Lalu Allah Subhanahu wa taala tunjukkan siapa yang memberi syafaat untuk semua nabi dan rasul itu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Muhammad yang buka pintu syurga dan beliaulah orang pertama yang memasuki syurga. Dan ini juga termasuk ke dalam syafaat apa tadi? Ammah atau khasah? Khasah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan juga satu lagi sebenarnya termasuk ke dalam syafaat khasah yang Allah hanya beri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu keizinan Allah untuk Nabi Muhammad memberi syafaat kepada satu orang kafir, satu-satunya, walaupun orang tersebut tidak diredai Allah. Masih ingat siapa orang kafir tersebut? Uncle-nya Abu Talib. Bukan memberi syafaat keluar dari neraka, tapi sekedar mengangkat dari kerak neraka ke neraka yang paling ringan. Itu syafaat yang diberi oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada tak kaitannya dengan layanan baik bapa saudaranya Abu Talib ketika baginda masih hidup? Berbeza tak dengan uncle-nya yang satu lagi Abu Lahab? Abu Lahab tak dapat, tapi Abu Talib dapat. Kesemua itu termasuk ke dalam syafaat ammah atau khasah. Khasah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nah, sekarang kita sambung dengan pelajaran baru setelah kita bahas syafaat khasah. Nah, kita masuk pula hari ini, kalau tak salah, betul ke muka surat 66? Syafaat ammah. Apa dia syafaat ammah, Ustaz?
Ini dia. Syafaat ammah atau syafaat umum ialah syafaat yang akan diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan rasul-rasul yang lain serta para siddiqin, para salihin dan para malaikat. Maknanya bukan hanya diberi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga diberi oleh nabi-nabi yang lain, malah para malaikat, as-siddiqin, salihin. Di antara bentuk syafaat umum ini ialah: pertama, syafaat untuk orang-orang berdosa yang sepatutnya akan masuk neraka sehingga mereka akhirnya tidak dimasukkan dalam neraka. Nah, syafaat jenis ini bukan hanya diberi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah boleh tak beri keizinan kepada para malaikat? Boleh. Allah boleh tak beri keizinan kepada para nabi? Walaupun bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah hadirin dan hadirat, Allah boleh tak beri kepada mana-mana mukminin dan mukminat untuk tolong orang lain? Boleh tak? Boleh. Dia termasuk ke dalam khasah atau ammah? Ammah. Jangan lupa, sebulan yang lalu kalau tak salah Ustaz ada sebut, syafaat di akhirat peranannya sama betul dengan doa ketika di dunia. Masih ingat? Kalau masih kabur, Ustaz ulang lagi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dunia sekarang ini, kita boleh tak saling doa mendoakan untuk orang lain? Boleh? Boleh? Tentang masalah Allah terima doa kita atau tidak, itu hak Allah. Rupanya kedudukan syafaat ini di akhirat sama dengan doa di dunia. Tuan Haji A, Tuan Haji B, Tuan Haji C, Puan Hajah F, X, Y, Z. Mohon pada Allah. Mohon pada Allah, ya Rab, izinkanlah aku untuk menolong si fulan. Bila Allah izinkan, maknanya dia layak tak memberi syafaat kepada siapa yang dia ingin tolong? Syarat, jangan lupa, syarat syafaat berlaku di akhirat ada berapa tadi? 2. Pertama, izin Allah. Allah boleh tak beri izin kepada siapa yang dia kehendaki? Boleh. Tidak khas hanya pada Nabi, para Rasul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sebaik-baik rakanmu adalah orang yang beriman, dan sebaik-baik orang yang makan hidanganmu adalah orang-orang yang bertakwa. Apa uraiannya? Sebaik-baik temanmu adalah orang yang beriman. Kita tidak dilarang berkawan dengan non-Muslim. Di dunia ini lagi, bila umpamanya berjalan dengan sesama Muslim, lalu aksiden, lalu kita dalam keadaan tidak sadarkan diri, sudah naza'. Bila kawan kita Muslim, paling kurang dia akan ajar kita kalimat tauhid, la ilaha illallah. Betul tak? Kalau kita berjalan dengan non-Muslim, dia tidak ajar apa? Dia sendiri tak tahu. Sebagai contoh, di akhirat nanti, rakan-rakan kita sesama mukmin, mukminat, ada kemungkinan tak nanti di akhirat kalau dia berbahagia, dapat tempat yang baik di sisi Allah, lalu ada tak kemungkinan dia minta dan mohon pada Allah untuk tolong kita sebagai kawannya? Kalau kawan kita orang kafir, macam mana tak tolong dia sendiri bermasalah? Ini maksudnya, sebaik-baik rakanmu adalah orang yang beriman. Ia tidak mengatakan tak boleh berkawan dengan non-Muslim. Tak, boleh. Tapi yang sebaik-baiknya. Dan sebaik-baik orang yang makan hidanganmu adalah orang yang bertakwa. Mudah-mudahan apabila orang-orang yang bertakwa makan hidangan kita, lalu dia ada
tenaga. Dengan tenaga tersebut dia akhirnya beribadat. Kita yang memberi dia makan dapat pahala tak? Dapat. Itu sebabnya bila ada kenduri kendara, mesti orang-orang kita panggil orang masjid dulu. Walaupun orang masjid belum tentu takwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada masalah syafaat ammah, syafaat umum. Yang pertama, di antara bentuk syafaat umum ini ialah yang pertama, syafaat orang-orang berdosa. Syafaat untuk orang-orang berdosa yang sepatutnya akan masuk neraka sehingga mereka akhirnya masuk neraka, akhirnya mereka tidak dimasukkan ke dalam neraka. Yang kedua, syafaat untuk orang-orang yang sudah masuk ke dalam neraka lalu mereka dikeluarkan dari neraka. Ada tak kemungkinan orang-orang yang sudah masuk dalam neraka berkat rakannya dalam syurga memohon pada Allah Subhanahu wa taala, minta dan terus minta, akhirnya Allah bermurah hati, akhirnya dikeluarkan rakannya yang di dalam neraka ke dalam, akhirnya masuk ke dalam syurga. Semua ini termasuk dalam klasifikasi syafaat apa tadi? Ammah atau umum. Syafaat jenis ini tidak hanya terbatas, Ustaz ulang, syafaat jenis ini tidak hanya terbatas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi juga untuk nabi-nabi yang lain dan para malaikat serta mukminin lainnya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Tetapi dengan syarat yang telah ditetapkan, yaitu setelah mendapat izin dan redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya syarat baru berlaku syafaat bukan 2 saja. Sebenarnya 3. Apa dia 3 itu, Ustaz? Kalau Ustaz selalu sebut A, B, C. A fiha Allah, B fiha Nabi, C fiha umat yang berdosa. Siapa yang memerlukan syafaat dari siapa? C memerlukan syafaat dari B. Betul tak? Barulah berlaku syafaat ini bila B telah mendapat izin dari A. Betul tak? Setelah B dapat izin dari Allah, setelah Nabi dapat izin dari Allah, baru B boleh tolong C. Tapi pertolongan B terhadap C terhalang bila C tidak mendapat reda Allah. Itu sebabnya walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah mendapat izin daripada Allah, Nabi tidak boleh tolong orang, oleh B, Rasulullah tidak boleh tolong pada C jika C itu kafir. Apa sebab? Orang kafir Allah tidak reda. Kecuali satu saja orang kafir. Siapa namanya tadi? Abu Talib, pakcik Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi di mana letaknya 3, Ustaz? Sebenarnya sebelum kita bercakap tentang yang 2 ini, izin sebenarnya daripada Allah. Allah tak akan beri izin kecuali kepada orang yang Allah reda. Kita tadi sedang bercakap tentang keizinan Allah. Allah A akan beri keizinan pada B. Contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak Nabi Muhammad akan mendapat keizinan Allah? Karena Nabi Muhammad kesayangan Allah. Tapi ada tak kemungkinan B mendapat izin daripada A sekiranya B ini orang kafir? Tidak. Apa sebab? Sebab B tidak diredai Allah.
Walaupun Allah A reda pada B, karena B orang yang beriman, tapi tidak semua layak mendapat izin Allah. Sebab keizinan, betul tak itu otoriti Allah, tidak bagi siapa atau tidak bagi siapa, walaupun orang itu yang beriman. Itu sebabnya syarat pertama, B, orang yang akan memberi syafaat kepada C, pertama hendaklah orang itu orang yang Allah reda. Baru yang kedua, Allah setelah reda pada B, Allah izin B. Sebab ada tak kemungkinan B, orang yang Allah reda tapi tidak layak mendapat izin Allah? Ada tak kemungkinan? Ada. Dah dua. Kemudian B pula hendak tolong C, mestilah C yang diredai oleh Allah. Akhirnya jadi berapa? Jadi 3. Itu sebabnya, walaupun tadi kita sebut prinsip syafaat di akhirat sama dengan doa di dunia. Siapakah doa-doa yang layak mendapat pengkabulan daripada Allah? Tentu saja bila yang berdoa itu orang-orang yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla, atau orang-orang yang memenuhi syarat untuk diterima doanya. Okey, kita teruskan. Sebahagian ulama akidah menambah lagi jenis syafaat khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kita sebut tadi syafaat khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada asalnya syafaat khusus 2. Pertama, syafaat uzma. Setelah orang-orang berdosa datang pada Adam, pada Nuh, pada Ibrahim, pada Musa, Isa, akhirnya mereka gagal, hampa, akhirnya diberi atau akhirnya Nabi Muhammad boleh tolong, itu namanya syafaat apa tadi? Syafaat uzma. Yang kedua iaitu para rasul dan nabi setelah melalui siratal mustaqim dengan kecepatan seperti kilat, cuma sampai di pintu syurga, ternyata pintu syurga tertutup. Akhirnya siapa yang diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat semua nabi? Nabi Muhammad. Kan kita baru sebut 2 saja. Nah, para ulama menambah. Sebahagian ulama akidah menambah lagi syafaat khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai berikut, yaitu pertama memberi syafaat untuk golongan yang sama berat antara kebaikannya dan kejahatannya. Golongan inilah yang dinamakan dengan Ashabul A'raf. Hadirin dan hadirat, mungkin ada di antara kita yang pernah dengar istilah Ashabul A'raf. Mendengar tentang adanya suratul A'raf, semua dengar. Tapi siapa dia Ashabul A'raf? Sebagaimana banyak kita atau semua kita tahu adanya suratul Kahfi, tapi tidak semua kita mengetahui latar belakang Ashabul Kahfi. Semua kita pernah dengar suratul A'raf, tapi barangkali ada di antara kita yang tak tahu siapa Ashabul A'raf. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, Ashabul A'raf adalah orang yang di akhirat nanti, ketika amal baiknya dan amal jahatnya ditimbang, ternyata sama berat. Sehingga akhirnya mereka tidak layak masuk syurga dan tidak layak masuk neraka. A'raf diambil atau membawa makna 2. A'raf ada 2 maknanya. Pertama, A'raf dengan makna tempat yang tinggi, tembok yang tinggi yang terletak di antara syurga dan neraka. Itu makna pertama A'raf. Dan makna kedua A'raf
dari kata arif, yaitu mengetahui. Kita selalu katakan Tuan Hakim yang arif. Arif maknanya banyak tahu tentang hukum hakam. Bila ditanya siapa ashabul a'raf, tadi kita dah sebut, yaitu apabila timbangan amal baiknya dengan amal jahatnya sama berat. Tolong ikuti hadirin dan hadirat surat Al-Qari'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Barang siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, maka dia masuk syurga penuh diredai. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Dan barang siapa timbangan amal baiknya ringan, maknanya amal jahatnya yang lebih berat, maka tempatnya adalah hawiyah. Tahukah kamu apakah hawiyah itu? Hawiyah adalah api yang bernyala-nyala. Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan kita dilindungi. Okey, berdasarkan ayat itu kita tahu siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat tempatnya syurga, siapa timbangan amal baiknya ringan tempatnya neraka. Nah, bagi orang yang bila amal baik dan amal jahatnya sama berat, ini yang namanya ashabul a'raf. Apa makna a'raf tadi? Ada berapa makna a'raf? Yang kedua, pertama, tembok yang tinggi yang tempatnya atau letaknya di mana? In between syurga dan neraka. Siapa yang berat masuk syurga, siapa yang ringan timbangan amal baiknya masuk neraka. Syurga, neraka, syurga, neraka. Bila balance, tempatnya di atas tembok di antara syurga dan neraka. Tembok yang tinggi itulah namanya a'raf. Dan makna kedua a'raf, mengetahui. Apa sebab a'raf dikatakan mengetahui? Karena orang yang berada di atas tembok a'raf yang tinggi ini, dia dapat lihat keseronokan orang-orang dalam syurga. Dari atas dia dapat lihat, dia mengetahui, itu makna arif. Sebagaimana dia juga dapat lihat bagaimana siksaan yang dialami oleh penghuni neraka. Dia boleh lihat dari atas. Maka orang yang berada di atas tembok yang tinggi mengetahui penghuni syurga dan penghuni neraka, mereka dipanggil dengan ashabul a'raf. Mengapa mereka diletakkan di atas tembok yang tinggi di antara syurga dan neraka? Karena amal baik dan amal jahat mereka sama-sama berat. Dan golongan ini juga di antara golongan yang bakal mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, ingin tak jadi ashabul a'raf? Mau tak? Kalau ada yang mau, tolong dengar kata-kata Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Mas'ud. Sungguh celaka ashabul a'raf. Takkan yang 10 tidak boleh mengatasi yang 1? Sungguh celaka ashabul a'raf. Takkan yang 10 tidak dapat mengalahkan yang 1? Uraiannya,
Hadirin dan hadirat, betul tak kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap amal baik kita diberi ganjaran minimal 10? Betul tak? Siapa buat amal jahat satu, dosanya satu. Hadis lengkapnya sabda Nabi, siapa yang berniat untuk buat amal baik belum lagi dia laksanakan, dah dapat pahala satu. Bila niat baiknya dia laksanakan, dia dapat 10 minima. Siapa buat atau niat untuk buat jahat, belum lagi dia laksanakan, dia tak diberi dosa. Tapi bila kejahatan yang diniatkannya dia laksanakan, satu dosa, satu maksiat, satu pula dosanya. Bukan jadi 10. Ini yang dimaksudkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Takkan yang 10 tidak dapat mengalahkan yang satu? Kan maknanya sekali salat 10 kali minum arak. Baru balance. Kan teruk sangat. Tapi hadirin dan hadirat, ada riwayat mengatakan dalam tafsir terhadap ashabul a'raf, setelah yang masuk syurga, masuk neraka, dalam riwayat dikatakan Allah mendatangi penghuni ashabul a'raf. Apa kata Allah? Wahai ashabul a'raf, aku tidak masukkan kamu ke dalam syurga karena kamu buat dosa. Sebagaimana aku tidak masukkan kamu ke dalam neraka karena kebaikan yang kamu buat. Walakinnal yaum antum tulaqa. Tapi walau bagaimana, kata Allah, kamu saat ini aku bebaskan. Oleh sebab itu masuklah kamu ke dalam syurga dari pintu mana yang kamu ingin masuk. Akhirnya semua ashabul a'raf akhirnya masuk ke mana? Syurga. Sama ada berkat rahmat Allah atau melalui syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, mau tak jadi ashabul a'raf? Jawab mula-mula tak mau. Tapi kalau Allahu Akbar, kalau terpaksa, ashabul a'raf pun jadilah. Sebab akhirnya ke syurga juga. Tapi jangan awal-awal tidak jadi ashabul a'raf. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kita boleh lihat tafsiran tentang itu dalam suratul A'raf. Hadirin dan hadirat, jadi selain orang-orang ashabul a'raf mendapat rahmat Allah, mereka juga bakal mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, memberi syafaat untuk penghuni syurga agar derajatnya diangkat lebih tinggi dari asalnya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, syurga ada 100 derajat. Di antara satu derajat dengan derajat yang lain digambarkan oleh Nabi bagaikan jarak antara syurga dan neraka, antara langit dan bumi. Syurga ada berapa derajat? 100 derajat. Antara satu derajat dengan derajat berikutnya bagaikan jarak antara langit dan bumi. Kata Imam Ibnul Qayyim, syurga yang paling rendah adalah tempat orang-orang gila. Orang-orang gila, karena mereka insan, mereka layak tak masuk syurga? Masuk? Itu sebabnya jangan hina orang-orang gila. Mereka confirm, kita tak confirm lagi. Cuma satu lagi pertanyaan, mau tak masuk syurga yang paling bawah? Mesti jawabnya tak. Kalau ada jawab mau, itu gila itu maknanya. Tapi sekali lagi, kalau tak ada pilihan, bawah-bawah lah. Allahu Akbar. Tapi jangan awal-awal minta syurga yang paling bawah. Hadirin dan hadirat, tentu saja makin tinggi, betul tak makin istimewa kedudukan seseorang dalam syurga. Itu sebabnya syurga yang paling tinggi yaitu syurga Firdaus. Dia hanya khas untuk para nabi dan para rasul. Kalau boleh kita biar mendekati
syurga yang dihuni oleh para nabi dan para rasul. Rupanya orang yang pada tahap yang ke-20 umpamanya, berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka boleh tak naik dari tingkat 20 ke tingkat 50, 75? Boleh tak? Boleh. Dia juga termasuk ke dalam syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di kategori di dalam syafaat khasah. Yang ketiga, memberi syafaat kepada golongan tertentu agar masuk syurga tanpa dihisap. Ini juga di antara syafaat khas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang-orang tertentu yang akhirnya mereka masuk syurga tak perlu dihisap oleh Allah Azza wa Jalla. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang dimasukkan ke dalam syurga tanpa dihisap berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana tercantum di dalam hadis sahih tentang Ukashah bin Mihsan Asadi yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Tolong ikuti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulul jannata min ummati zumratun hiya sab'una alfa tadi'u wujuhuhum ida'atal qamar faqama Ukashah ibni Mihsan al-Asadi yarfa'u namratan alai faqala ud'u Allah li ya Rasulullah ay yaj'alani minhum faqala Allahumma ja'alhu minhum. Thumma qala rajulun minal ansar faqala ya Rasulullah ud'u Allah li ay yaj'alani minhum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabaqaka Ukashah. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu golongan dari umatku akan masuk syurga tanpa dihisap, yaitu sejumlah 70,000 orang. Wajah mereka bercahaya seperti cahaya bulan. Lalu berdirilah Ukashah bin Mihsan al-Asadi sambil memberi isyarat dan berkata, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untukku agar aku termasuk ke dalam golongan tersebut. Golongan tersebut maksudnya golongan yang mana? Masuk syurga tanpa hisab. Lalu baginda Rasulullah pun menjawab harapan Ukashah. Lalu berdoa, ya Allah, masukkanlah dia. Siapa dia? Ukashah ke dalam golongan tersebut. Kemudian berdiri pula seorang lelaki dari kalangan Ansar yang lain sambil berkata, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untukku agar aku dimasukkannya ke dalam golongan tersebut. Lalu Rasulullah pun menjawab, Ukashah telah mendahului kamu. Maknanya ada tak orang yang berkat syafaat Nabi Muhammad masuk syurga tanpa dihisab? Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin dan hadirat, setelah kita membahas ada syafaat khasah, ada syafaat ammah, kemudian ditambah lagi oleh para ulama akidah syafaat khasah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka berikut ini kita tambah lagi yang boleh menolong manusia di akhirat nanti selain syafaat, yaitu rahmat Allah. Apa dia? Rahmat Allah. Ini dia penjelasannya. Terdapat juga golongan yang dikeluarkan dari neraka tanpa syafaat, tetapi dengan rahmat dan kurnia Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya,
Allah Subhanahu wa taala dengan kehendaknya akan mengeluarkan mukminin yang berdosa tanpa melalui syafaat sesiapa pun. Allah boleh tak keluarkan manusia dari neraka akhirnya masuk syurga tanpa syafaat? Boleh tak? Boleh. Inilah yang dipanggil dengan mereka keluar dari neraka masuk syurga melalui rahmat Allah. Ini adalah nikmat dan rahmat daripada Allah, karena rahmat atau kasih sayangnya mendahului kemurkaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana Ustaz sebutkan 3-4 hari yang lalu di Perlis, ketika dipanggil untuk menyambut hari ulang tahun Raja Perlis yang ke-70, ada satu ceramah umum diadakan yang antara lain memperkatakan tentang rahmat. Tajuknya, Raja ditaati, rakyat dirahmati, dan negeri disanjungi. Nah, ketika membahas bab rakyat dirahmati, hadirin dan hadirat, para pemimpin kan sangat wajar merahmati atau menyayangi rakyatnya, betul tak? Tapi Ustaz kata, walaupun itu harapan kita, namun harapan setiap mukminin dan mukminat mendapat rahmat Allah, betul tak, melebihi dari segala-galanya? Adapun syarat untuk mendapat rahmat Allah ada 3. Boleh Ustaz sebut di sini? Dia tertera pada ayat 218 dari surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Tolong camkan baik-baik syarat yang ada di dalam ayat ini. Bila kesemua syarat itu dipenuhi, orang tersebut confirm akan mendapat rahmat Allah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang bersungguh-sungguh di jalan Allah, merekalah orang-orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ustaz ulang sekali lagi. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, wal ladzina hajaru, dan orang-orang yang berhijrah, wajahadu fi sabilillah, dan orang yang berjihad atau bersungguh-sungguh di jalan Allah, merekalah orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah. Ada berapa syarat agar orang tersebut layak mendapat rahmat Allah? 2 atau 3. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Berapa? 3. Iman, hijrah, jihad. Hadirin dan hadirat, kita belajar akidah, betul tak? Agar memantapkan iman, memantapkan tauhid, agar bebas dari syirik dan khurafat, betul tak? Itu syarat pertama. Yang kedua, hijrah. Apa makna hijrah? Berpindah. Hijrah pula ada 2 jenis. Hijrah, tolong ikuti, hijrah hissiyah, hijrah maknawiyah. Hijrah hissiyah, hijrah physically. Ada orang hijrah dari Kelantan ke
Kuala Lumpur. Ada orang hijrah dari Indonesia ke Malaysia. Ini semua namanya hijrah physically. Yang satu lagi hijrah sikap. Berhijrah dari kebodohan kepada berilmu pengetahuan. Termasuk tak hijrah daripada syirik kepada tauhid? Boleh tak masuk tak hijrah daripada pengotor kepada pembersih? Termasuk tak hijrah dari banyak buat bid'ah kepada ikut sunnah Nabi? Masuk tak? Termasuk tak hijrah daripada kesesatan kepada hidayah? Nah, bila kita compare antara hijrah fizikal dengan hijrah sikap, mana yang lebih utama? Mana yang lebih utama? Hijrah physically atau hijrah sikap? Sikap. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, tolong ikuti, afdalul muhajirin man hajara manahallahu anhu. Sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kalau selama ini kaki botol, tinggalkan arak. Kalau selama ini kaki judi, tinggalkan judi. Kalau selama ini kaki... Maaf. Allahu Akbar, semangat sangat. Kalau selama ini kaki perempuan, kaki zina, tinggalkan. Itu hijrah yang paling afdal. Nah, setelah kita berhijrah, selama ini kita tidak begitu mau ikut atau attend kelas agama, sekarang kita dah mula senang. Betul tak? Termasuk hijrah tak? Hijrah. Dan satu lagi, mesti kedua-dua yang pertama, iman dan hijrah tak ke mana kalau tak ada yang ketiga, iaitu jihad di jalan Allah. Apa makna jihad? Tolong ikuti kaedahnya. Al-jihadu ma'khuzun minal juhdi bima'nal masyaqqah. Jihad diambil dari perkataan juhdun. Juhdun pula maknanya masyaqqah. Masyaqqah maknanya bersusah payah atau bersungguh-sungguh. Betul tak hadirin dan hadirat? Iman kita tidak akan dapat. Hijrah sikap tidak akan ke mana bila tidak ada kesungguhan. Betul tak? Apalagi untuk mendapat hidayah Allah. Jihad sangat mustahak. Jihad dengan makna apa tadi? Sungguh-sungguh. Ustaz boleh buktikan dengan ayat 69 atau ayat terakhir dari surat Al-Ankabut. Tolong ikuti. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan beri mereka hidayah kepada jalan-jalan kami itu. Ada tak hidayah Allah akan bagi dengan kesungguhan yang kita berikan? Ada tak? Ada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita taufik senantiasa untuk senantiasa bersungguh-sungguh mendapat hidayah Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi, Ustaz ingin ulang, untuk mendapat rahmat Allah berdasarkan ayat 218 Al-Baqarah, ada berapa syaratnya? 3. Pertama apa tadi? Iman perlu dimantapkan. Yang kedua, hendaklah senantiasa berhijrah, yakni berpindah ke arah yang lebih positif. Dan yang ketiga, jihad. Apa makna jihad tadi? Sungguh-sungguh. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah para nabi dan para salihin dan para malaikat dan lain-lain lagi selesai memberi syafaat mereka masing-masing, lalu tidak ada lagi yang tertinggal melainkan rahmat Allah. Lalu dengan rahmatnya tersebut Allah mengeluarkan dari neraka orang-orang beriman yang melakukan dosa yang dikehendakinya tanpa syafaat, sehingga tidak ada lagi yang kekal di dalam neraka melainkan penghuni neraka yang layak kekal di dalamnya. Na'udzubillahi min zalik. Itu sebabnya ada tak
kalau Allah mengatakan tentang orang-orang kafir, ada tak kata-kata khalidina fiha? Ada tak? Apa makna khalidina fiha? Mereka kekal di dalam neraka untuk selama-lamanya. Hadirin dan hadirat, satu perkara yang perlu juga kita ingat. Seseorang yang apabila sudah masuk syurga, ada tak kemungkinan dia akan dikeluarkan untuk masuk neraka? Ada tak? Kalaulah Allah tersalah, jatuhkan hukum, ada kemungkinan tak? Impossible. Sebab apa? Hakim Allah tak sama dengan hakim di dunia. Hakim di dunia hanya menilai apa yang zahir. Tetapi Allah yang maha bijaksana, betul tak? Dalam menghukum atau mengadili pesalah di akhirat, betul tak Allah tahu luar dalam? Saksi Allah bukan sembarang orang, para rasul. Buku catatan dicatat oleh para malaikat. Oleh sebab itu, tak timbul tersalah hukum. Oleh sebab itu, bila kita dimasukkan dalam syurga, tak ada istilah akan dikeluarkan. Tetapi ada tak kemungkinan seseorang yang sudah masuk neraka, akhirnya dikeluarkan dari neraka masuk ke dalam syurga? Ada tak? Bukan karena Allah salah, bukan. Tetapi karena keadilan Allah. Kemudian karena rahmat Allah, selagi imannya ada, dia akhirnya akan dikeluarkan juga ke dalam neraka, dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ketetapan ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tolong ikuti. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Allah ta'ala yaqul syafa'atil malaikah wa syafa'an nabiyyun wa syafa'al mu'minun wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Daripada Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, setelah para malaikat dan para nabi serta mukminin memberi syafaat, lalu tidak ada yang tertinggal melainkan rahmat Allah yang Maha Pengasih. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kita berdoa mudah-mudahan semua amal saleh kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Kita juga berdoa mudah-mudahan selain amal saleh diterima, kita juga termasuk orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga berdoa selain amal saleh diterima, layak mendapat syafaat Nabi Muhammad, kita juga layak mendapat rahmat Allah Azza wa Jalla. Amin ya Rabbal Alamin. Cuma kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Boleh tak? Syarat amal diterima ada dua. Amal tersebut mesti dilakukan dengan niat yang ikhlas dan kita lakukan ikut cara Rasulullah. Itu syarat amal diterima. Dan syarat untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tadi dah sebut. Kita mesti berusaha dalam hidup ini agar menjadi orang yang Allah redai. Betul tak? Dan agar layak mendapat rahmat Allah, kita tadi dah sebut. Syaratnya 3 dalam surat Al-Baqarah 218. Apa dia? Iman mesti mantap, tidak bercampur syirik. Yang kedua, kita hendaklah melakukan hijrah fizikal. Dan yang terakhir, hendaklah berjihad di jalan Allah, iaitu bersungguh-sungguh, serius dalam menuntut ilmu. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan pandangan tentang syafaat. Masih lagi dalam bab syafaat, iaitu pandangan tentang syafaat. Kita harapkan mudah-mudahan malam ini
kita dapat selesaikan bab syafaat untuk membolehkan kita nanti membahas bab baru lagi yang dipanggil tabarruk. Hadirin dan hadirat, rupanya umat Islam tentang syafaat ini berbeza-beza pendapat mereka. Tolong ikuti atau lihat muka surat 70. Manusia berbeza pendapat tentang syafaat. Dalam hal ini terbagi 3 pandangan utama, iaitu pertama, bukan dari kalangan umat Islam ya, umat manusia melihat syafaat ini ada 3 golongan. Golongan pertama adalah golongan musyrikin, Nasrani dan Mubtadi'in, yakni puak yang bergelimang dengan bid'ah, yang terlalu menyanjung tuan-tuan guru, ulat minal masyayikh, yaitu mereka terlalu menyanjung tuan syekh mereka. Ini dari kalangan orang Islam. Mereka mendakwa bahawa tuan-tuan guru yang mereka agung-agungkan itu dapat memberi syafaat atau pertolongan di sisi Allah kelak di akhirat, sebagaimana mereka boleh menolong ketika di dunia. Ini satu pandangan. Dan golongan ini betul tak menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah? Betul atau salah? Atau dengan istilah lain, dia syafaat sahihah atau batilah? Batilah. Kita dah jelaskan pada masa silam. Gurunya saja banyak buat perkara syirik dan khurafat. Kononnya boleh tolong nanti dia di akhirat? Tidak. Syarat untuk mendapat izin Allah, betul tak? Orang tersebut mesti Allah redai? Mana Allah reda kepada orang yang banyak melakukan syirik, yang banyak melakukan bid'ah? Yang kedua, golongan Mu'tazilah dan Khawarij. Ini dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Kedua-dua golongan ini mengingkari akan adanya syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan syafaat dari mana-mana pihak terhadap orang yang melakukan dosa besar atau al-kabair. Nah, golongan ini juga yang tidak percaya adanya syafaat. Boleh diterima atau ditolak? Kita boleh terima atau reject? Kita reject. Nah, golongan yang betul adalah golongan yang ketiga. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Apa dia golongan yang ketiga? Yaitu golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Golongan ini meyakini akan adanya syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan syafaat selain baginda. Betul tak kita tadi dah belajar ada syafaat khasah, ada satu lagi syafaat ammah, khasah Nabi Muhammad. Ammah boleh tak datang dari malaikat atau dari orang-orang beriman lainnya? Nah, kita dah belajar tadi. Terhadap orang-orang mukmin yang melakukan dosa, namun mereka membatasi kemungkinan syafaat tersebut hanya untuk golongan yang telah memenuhi syarat, iaitu golongan tersebut mendapat izin Allah dan reda daripada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang ketiga ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, apa dia bantahan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap golongan yang dua tadi di atas? Nah, terhadap golongan musyrikin, Nasrani dan Mubtadi'in, yaitu golongan pertama. Golongan ini mendakwa kononnya orang-orang saleh yang mereka agung-agungkan di dunia kelak dapat memberi syafaat di akhirat. Kepercayaan ini sangat bercanggah dengan keterangan Allah di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran terdapat 2 jenis syafaat. Pertama, syafaat sahihah atau syafaat musbitah. Tolong ikuti, syafaat sahihah, syafaat musbitah. Ustaz terjemahkan dulu. Syafaat sahihah iaitu syafaat yang sahih, yang betul. Syafaat musbitah maknanya syafaat yang sabit, yang tetap, atau syafaat yang memang wujud. Inilah jenis syafaat yang diakui oleh Allah, yaitu syafaat yang memenuhi syarat izin dan reda Allah,
seperti syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain kepada umat yang berdosa. Adapun syafaat dalam Quran juga dipanggil dengan syafaat batilah. Tolong ulang. Syafaat manfiyah. Syafaat yang ditolak. Syafaat yang dinafikan. Syafaat yang dinafikan ini ialah syafaat orang-orang kafir dan orang yang melakukan syirik. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang menyebut tentang penafian syafaat jenis ini. Ingin tahu ayat mana? Ini dia. Antara lain surat Yunus ayat 18, Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut tentang syafaat yang ditolak, yang diyakini oleh orang-orang zaman purbakala. Tolong ikuti. Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna indallah Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa la fil ard Subhanah wa ta'ala amma yushrikun. Dan mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan kepada mereka dan tidak pula kemanfaatan. Dan mereka berkata, mereka itu adalah pemberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Katakanlah, apakah kamu mengkhabarkan kepada Allah apa yang tidak diketahuinya baik di langit dan tidak pula di bumi? Maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan itu. Coba dengar komen Imam Ibnu Katsir terhadap ayat ini. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa taala mengingkari dakwaan orang-orang yang melakukan syirik, yang mendakwa kononnya Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah dapat memberi mereka syafaat di sisi Allah. Dan Allah menegaskan bahawa Tuhan-Tuhan mereka sedikit pun tidak dapat mendatangkan kemanfaatan dan menolak kemudaratan. Nah, syafaat inilah yang dipanggil syafaat apa tadi? Sahihah atau batilah? Batilah. Musbitah atau manfiyah? Manfiyah iaitu yang dinafikan oleh Allah. Jadi pendapat ini mengandungi makna, penafian ini mengandungi makna bahawa dakwaan mereka itu tidak akan berlaku selama-lamanya. Oleh itu, dengan nada mengejek, Allah bertanya kepada mereka, apakah kamu mengkhabarkan pada Allah apa yang tidak diketahuinya, sama ada yang ada di langit atau yang ada di bumi? Selanjutnya Allah membersihkan dirinya dari kesyirikan dan kekufuran yang mereka lakukan dengan firman-Nya, Maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan itu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, dakwaan setengah-setengah ajaran sesat seperti Arqam, kononnya tuan syekh mereka akan boleh memberi syafaat mereka di akhirat nanti. Dia termasuk ke dalam syafaat sahihah atau batilah. Batilah. Termasuk ke dalam musbitah yang sabit atau manfiyah yang dinafikan. Manfiyah. Ini yang dimaksudkan. Allah Subhanahu wa taala mengingkari dua perkara di dalam ayat di atas. Pertama, menyembah berhala. Yang kedua, menjadikan mereka sebagai perantaraan dan pemberi syafaat untuk mereka di sisi Allah. Dan dalam hal ini, Allah bukan saja mengingkari penyembahan berhala karena ia mengandungi syirik uluhiyah,
Tetapi Allah juga mengingkari kemampuan memberi syafaat karena perbuatan tersebut mengandungi syirik rububiyah. Musyrikin mendakwa bahawa berhala mempunyai kuasa untuk mendatangkan kemanfaatan kepada seseorang dan menolak kemudaratan daripada mereka serta dapat menjadi orang perantaraan antara mereka dengan Allah. Dan inilah dua sebab utama yang mendorong musyrikin beribadat atau menyembah berhala. Oleh sebab itu, kita jangan sampai termasuk ke dalam golongan tersebut. Kalau Ustaz ditanya, termasuk tak ke dalam golongan ini orang-orang yang pergi rombongan mendatangi kubur-kubur tertentu di Jawa yang dipanggil Wali Songo? Kononnya bila berdoa di atas kuburan wali-wali tersebut, kononnya doanya akan dikabulkan oleh Allah, lebih dikabulkan berbanding berdoa di tempat-tempat lain. Termasuk tak ke dalam syafaat musbitah atau manfiyah? Termasuk syafaat sahihah atau batilah? Batilah. Dia termasuk dalam bab itu. Kita tidak boleh beranggapan pada kubur-kubur tertentu doanya lebih dikabulkan, sebab dia tak pernah disenaraikan oleh Nabi ke dalam tempat-tempat yang makbul untuk didoakan. Nabi ada tak sebut tempat-tempat tertentu yang apabila kita berdoa akan dikabulkan oleh Allah lebih dari tempat lain? Ada tak? Ada, antara lain Multazam di bawah pintu Kaabah. Termasuk tak Raudah kalau di Madinah? Termasuk tak di Arafah kalau sedang wukuf? Termasuk tak di Mina kalau sedang kita mabit? Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah mengatakan berdoa di depan kubur Nabi Muhammad adalah makbul. Tak. Kalau Nabi tak pernah sebut, betul tak lebih-lebih lagi terhadap kubur-kubur para wali? Betul tak? Ini kita kena faham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi perbuatan setengah umat Islam hari ini yang terlalu ta'assub kepada tuan gurunya atau ayah guru atau orang-orang saleh tertentu, lalu mendakwa kononnya mereka boleh memberi pertolongan atau syafaat kepada mereka di akhirat nanti, sebenarnya adalah amalan syirik, walaupun mereka mendakwa tidak menyembah orang saleh yang mereka puja itu. Hakikat ini sama betul dengan amalan musyrikin di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikisahkan oleh Allah di dalam firman-Nya. Tolong ikuti. Ala lillahi dinul khalis wallazina attakhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Ingatlah, hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Dan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah berkata, kami tidak menyembah mereka, melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka tentang apa yang mereka berselisih padanya. Sesungguhnya Allah tidak menunjuki orang-orang yang pendusta dan sangat ingkar. Coba dengar komen salah seorang ulama terkemuka, Syekh Abdul Rahman As-Sa'di. Apa kata beliau?
Allah menjelaskan di dalam ayat ini tentang sikap orang-orang musyrikin yang telah meninggalkan apa yang Allah perintahkan pada mereka, yaitu agar mengikhlaskan dan membersihkan agama dari segala unsur syirik. Lalu mereka dengan berani telah melakukan dosa yang amat besar, yaitu syirik. Dan mereka dengan berani telah mengkiaskan atau menyamakan Allah yang maha berkuasa dengan penguasa-penguasa di muka bumi. Kononnya, sebagaimana seseorang akan mendapat pertolongan daripada para penguasa tertentu di muka bumi, jika ia menggunakan orang perantaraan, demikian jugalah dia akan mendapat pertolongan Allah jika menggunakan orang perantaraan yang dianggap dekat dengan Allah. Qiyas seperti ini sangat dilarang oleh Islam dan dinamakan qiyas fasid. Tolong ulang. Sekali lagi, qiyas fasid, yaitu qiyas yang rosak, analogi yang tidak tepat. Sebab kalau penguasa di dunia memerlukan orang perantaraan untuk mengetahui latar belakang orang yang akan ditolongnya adalah sesuatu yang wajar karena ilmunya yang sangat terbatas dan dia memerlukan maklumat lebih dari orang sekelilingnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang zahir dan yang batin, dan dia tidak berhajat kepada sesiapa pun untuk memaklumkan keadaan hambanya. Kalau menggunakan orang perantaraan di dunia masih boleh lagi. Umpamanya seseorang yang hidup di kawasan Felda ingin membangun suraunya, tak jadi-jadi sudah sekian tahun. Lalu teringat, oh di Kuala Lumpur ada kawannya dulu sama-sama sekolah rendah, jadi menteri. Lalu dia pun datang berziarah, beritahu, Tuan, kita kan kawan lama. Kami memerlukan RM5,000 untuk memperbaiki surau yang rosak. Kami tak ada duit, boleh tak? Tolong recommend mana kawan-kawan yang berada untuk tolong. Lalu kawan tadi pun tolong war-warkan atau recommend sehingga dapat terkumpul RM5,000 untuk membantu surau yang tergendala. Boleh tak? Boleh. Dia minta tolong melalui orang yang dia kenal. Lalu bila perkara ini dikiaskan dengan Allah, para wali, orang-orang saleh, mereka dekat dengan Allah. Oleh sebab itu apabila mereka telah meninggal dunia, ini satu hal lagi. Karena mereka dekat, mereka boleh sampaikan doa kita pada Allah. Kalau ibu-ibu dan bapa-bapa perasan ayat yang dibaca oleh imam tadi pada rakaat pertama, ayat 154 dari surat Al-Baqarah, tolong ikuti. Wala taqulu liman yuqtalu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tash'urun. Janganlah kamu katakan orang-orang yang mati di jalan Allah, mereka itu mati. Dalam kubur mereka itu hidup. Hanya saja kamu yang tidak perasan. Tahu tak hadirin dan hadirat, ayat inilah yang digunakan oleh penganut Arqam. Kononnya orang-orang saleh dalam kubur mereka tak mati. Oleh sebab itu kita boleh minta tolong pada mereka. Ustaz pernah berdialog dengan pengikut Arqam yang ta'assub, itu ayat yang dia bawa. Mengapa tak boleh Ustaz? Ayat kan ada menyebut bahawa mereka orang yang
saleh, orang yang taat, berjuang di jalan Allah, bila mati dalam kubur mereka tak mati. Bila tak mati kita boleh minta tolong. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak iktiraf tafsiran seperti itu. Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin tak berdasarkan ayat Al-Quranul Karim bahawa orang-orang saleh dalam kubur mereka itu tidak mati tapi hidup. Percaya tak? Percaya kerana Quran cakap macam itu. Yang kita tidak boleh percaya hidup mereka sama dengan hidup di dunia. Mereka hidup, tapi cara mereka hidup sama atau beza? Beza. Malah dalam ayat lain disebut, tolong ikuti, wahum yurzaqun. Di dalam kubur mereka diberi rezeki. Dalam bentuk apa rezeki mereka kita tak tahu. Tapi kita percaya tak mereka diberi rezeki? Oleh sebab itu, menyamakan sebagaimana di dunia kita boleh saling tolong-menolong, kita juga boleh minta tolong pada orang yang sudah mati. Itu ayat yang digunakannya. Hadirin dan hadirat, sebenarnya kepercayaan itu sama betul dengan kepercayaan penyembah berhala di zaman jahiliyah, iaitu grup Abu Jahal, Abu Lahab. Bila ditanya kepada Abu Jahal, Abu Lahab, mengapa kamu sembah itu kuburan? Abu Jahal, Abu Lahab akan jawab macam ayat tadi sebut, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Jangan salah faham Muhammad, kami bukan menyembah orang dalam kubur, cuma kami mohon pada Allah melalui mereka supaya mereka sampaikan hajat kami pada Allah. Hadirin dan hadirat, ada tak persamaan amalan setengah-setengah orang kita pada hari ini? Pak cik, mak cik, janganlah pergi ke kuburan wali-wali itu. Jangan sembah kubur-kubur itu. Apa pak cik, mak cik jawab? Kami bukan menyembah ustaz. Kami hanya berdoa kerana mereka orang saleh, mudah-mudahan doa kami lekas berkabul. Ada tak jawaban macam itu? Apa bezanya dengan Abu Jahal, Abu Lahab? Tapi ulama hari ini tak berani mengatakan pak cik dan mak cik itu telah buat syirik. Tapi sebenarnya hukumnya sama. Syirik dah tu. Mungkin kedengarannya macam keras. Tapi macam itulah. Itu penjelasan ayat Al-Quranul Karim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Jadi qiyas orang-orang musyrikin tadi menyamakan makhluk di dunia boleh saling tolong-menolong dengan orang yang sudah mati, namanya qiyas apa tadi? Qiyas fasid, iaitu qiyas yang rosak. Nah, adapun itu bantahan Ahlus Sunnah terhadap golongan yang pembuat bid'ah. Adapun bantahan Ahlus Sunnah terhadap golongan Mu'tazilah dan Khawarij, itu golongan kedua tadi. Ini dia. Kedua-dua golongan ini mengingkari adanya syafaat di akhirat nanti untuk orang-orang yang berdosa besar atau al-kabair, sebab mereka yang melakukan dosa besar akan kekal di dalam neraka. Dan syafaat tidak berguna untuk orang yang kekal dalam neraka. Pandangan ini bercanggah dengan keterangan nas Al-Quran dan Al-Hadis serta ijma' ulama. Hadirin dan hadirat, Ustaz ulas sedikit. Mu'tazilah adalah golongan yang terkenal lebih mengutamakan nas, Quran, sunnah atau akal. Nas, Quran, sunnah atau akal. Itu dia golongan Mu'tazilah. Sedangkan kita pula, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bila ada nas Quran dan sunnah yang sahih, walau bercanggah dengan akal, kita tetap akan dahulukan yang mana? Sebagaimana sikap Abu Bakar As-Siddiq. Isra' Mi'raj kalau dibawa pada akal, betul tak? Tak logik. Berangkat habis Isyak, sebelum subuh dah balik. Perjalanan bukan sekedar Mekah, Palestin, tapi naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat, Sidratul Muntaha. Malaikat pengiring tak mampu untuk naik. Naik Nabi sendiri. Malah dari Nabi kepada Nabi Musa pula ulang alik 9 kali. Berangkat habis Isyak, balik
sebelum subuh. Masuk akal atau tidak? Tapi Abu Bakar tetap percaya sebab Allah yang sebut dalam ayat 1 surat Al-Isra. Tolong ikuti. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Karena ayat tersebut ada walau tak logik. Itu sebabnya akhirnya Abu Bakar mendapat gelaran apa? As-Siddiq. Betul tak As-Siddiq itu tahapnya betul-betul di bawah Nabi? Bila kita lihat ayat 69 dari surat An-Nisa. Tolong ikuti, bagus juga ayat ini kita sebut untuk kita tahu betapa tingginya derajat Abu Bakar As-Siddiq berbanding dengan kita semua. Wa may yuti'illaha war rasul faulaika ma'allazina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak di akhirat akan dihimpun bersama dengan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid dan orang-orang saleh. Betul tak urutan siddiqin setelah nabiyin? Itu sebabnya jangan heran kalau ada riwayat sabda Nabi, bila iman Abu Bakar yang seorang mau ditimbang dengan iman semua umatku hingga kiamat, iman Abu Bakar lebih berat dari iman semua. Betul tak orang macam itu yang kita patut ikut? Okey. Mu'tazilah kata dengan akalnya, bukankah Allah telah berjanji siapa buat dosa besar akan diazab? Oleh sebab itu bila mereka tidak diazab, dilepaskan pula dari neraka, maknanya Allah bohong. Padahal kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun manusia itu berdosa dan sepatutnya layak diazab, tapi Allah kan Maha Pengampun, betul tak? Allah betul tak mempunyai rahmat? Allah betul tak adakan pula peruntukan syafaat? Ini semua mereka tak fikir, sehingga akhirnya mereka tolak syafaat. Kita tidak. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat, kita termasuk ke dalam golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar-benarnya mengikut ajaran Allah dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai di sini dulu nampaknya kuliah kita pada malam ini, dan kita akan jumpa lagi insya-Allah (31 hari bulan). Sebenarnya bulan ini ada 5 Jumaat. Maaf Ustaz, tadi lupa Ustaz. Okey. Hadirin dan hadirat, sebenarnya kita ada 5 Jumaat karena 2 minggu yang lalu blackout. Boleh tak kita ganti pada 31 hari bulan? Maknanya 2 minggu dari sekarang. Boleh? InsyaAllah. Kita akan masuk pula bab tabarruk. Ustaz tak pasti ada soalan atau tidak sebab Ustaz terlupa bawa. Oh ya. Pak Ismail, silakan. Iya, ya.